Tau the nang kakhan lo. Tau share sw. Share sw. Na zam hei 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 ta nu pun da. Ai. Stand, stand use ni. Stand use ni khan. Kum nu di ta. Kum na ni. Photo ni chui, chui dau sw nam lo lu lo. Sorry, kan. Ha, eh? Ai thu nam machine mak pun da. Ai thu advisor de ki chu ni. Kai ni sa na. Memory kan di, sa kan dau. Hei loose kalun da. Hei ta thu nam pung de. Nam pung de. Ai kum khan ta khou kamei sei pat bo. Sei dau thu speed speed di thine la sana dam mak khe ne. 10 bom nang ni. Hi, hi, hi. Tau khungzu kai tha. 150. Live zau bam kai lai. Zimang sei na tu gut tang de. Zau bam kai tu tang si. Gan padai na di. Ha, kum bo. Atang. Tui. Welcome, welcome, everyone. Mei guayna live share swlou o tau interesting swmei topic gang pan de. Zip dui nang ni khou tu dungc mo ni tu de. Zima nang ni dungc mo tu. Ai ka tu out of the picture sw ni gang nung tu. Hi, hi, hi. Mei guayna ta. Good afternoon. Zip dui. Oi. Dungc ni mak khe da. Ha. Ni mak khe. Gam tu. Gam tu, gam tu, dungc tu, dungc tu. Help sw. Help sw tu, help sw tu. How ra ka ham se kum san mei ga nang pat la. Hoi, hoi, hoi. Expert tuang e sa ta ai daw lou tu ni se. Gam. Expert tuang e sa ta ai daw lou. Kusan than ni. No de, no de. Thank you. Tui da tuang gang padai na tan bam ni zo. 25. Da. Ai, Naomi khou ni silent khou ni salou katuang ti tu. Kumna nang ni at any point of time na tuang branding kahaw e sa the tho. Ai free khang swlou ni. Aniu tuang Zest Tribe Food twna samei mi tuang topic khou takaina bam e. Neih khat nung photo post swlouna bammei paste ni pickles hei tuang lam khou tei meic guayna ruina thay nina bammei tei khou ha question sek saganglou nuh e. Katuang tabui tuang center khat sam. Zest Tribe sa. Tabui tuang. Tribal Delight. Tamarind paste. Tamarind paste. Tamarind paste na ni hamh e, baih baihmei. Pickles kanu ke naina bammei mi tuang hei. Thowkumhmei kazauhlou nimei hamh e tei details hei nimei nai so aniu Ruangmei tuang swna ni. Mi tuang phungc patmei product khat the mi tei. Meic guayna ruina thay nimei nai tei question se sw guanglou nuh e. Hi, hi, hi. Hei tamarind paste the hei a. Aniu local khou kasiamhna ni hei phungc patna bammei product khat the hei ha. Katuang texture ta meic guayna zauc khou si. Paste swna ni, mi kumna kum gang tuang the si hei a. Katuang product hei tabui tabui kazauh bo samei kaina ruina ni kum share swlouna bam puni. Thowkumhmei la nimei nai thei khou ni contact sw guanglou nuh e, message khou tha ganglou pu o, order sw nimei hamh e tei baih baihmei dukan khou ni supply sw nimei nai thei ni kum sa ganglou pu o. Tamarind paste na ni hamh mak ge de, baih baihmei tabui tabui available sw bo. Pickles na ni, paste na hamh makmei pickles baih baihmei. Aniu tuang local tuang ni, Ruangmei tuang swna phungc patna bammei tuang product hei tamarind paste na hamh makmei baih baihmei tabui nai bo sam ni. Jam ken tau ai kasimna bam e, azam jam hei, orange jam te ni tau kung kung na kung kung na Chilli jam thu kasiam mak dai cho te. Chilli jam ken kasiam de nai de. Hau e da kum sa gang lou pu tho, taste lou ge ko. Meic guayna rui na, tabui tik siam ni bo, samei ta ni, nangniw rui kahawmei product ta ni, hei ni kum mention swlou bo. Have you tried? Yes, I have tried. It's so good and delicious. If you want, you can contact me. You can message me on the chat. Tugay hak sang ding e. Tugay sang ding e. Taste sw makmei nunc rui thu. Thay tuang ni de, taste sw khou the thay nimei. Asei, taste sw liang kaneimei the hei rui na ni. Mei khat nungc kaniw guay rui na product ni tha ganglouna, taste swlou guat ka thina. Tau kanei rak swmei the a. Tamarind tuang na the, I can try swloumei, bai bai ken nai gay sa ni, mathang mathang taste sw kai bam de. Azu zam tha nang sin bammei khou tei, thay khat. Phay khat ringu na de, 150 na de. Thowkumhmei ni. Khou contact sw gangloumei nunc thu discount sek tilou bam de. Tabui thu kapmei sanna, Meitei ron dai ra o bam e. Speak English. Oh, tabui sa plat chunoi. Live tu zau han da ho. Apou Bung King. Kabam salou o. Kabam tei salou se. Okay. Tau ai tamarind paste hei kasiamna bammei rui. Tarung akai, Tarung mapa e the. Imphal khou. Kabam salou o, Tarung khou. Kabam hei, kabam thay bam puni khou kum contact sw ganglou nuh the, ai na kum ding dailou the niw khou. Tarung khou de, Tarung khou. Akhoi, local gi tamarind paste seme adudo promote toubune. Pamba mising leiragadi aingonda contact toubirakpa yagani. Sise tamarind paste. Tha gut tho akhang tugay zang e the. Tha gut de pisa tha pat. Nu thei na mei di the. Sw ni kiau bam din de a. Share, share and follow sw. Share swlou gay o live. Tarung tabui bam khou cha dukan tho sai. Tarung Mangke Bangdang khou. Tarung Mangke Bangdang khou the, community khou Mangke Bang e ta di ram nai tuang the. Ai details ni phone number, kaniw tuang rakhat ni kum, tiilou ngam puni. Center Church deng khou cho. Sunday open si sw dai. Sunday, only Saturday. Anytime. Only Saturday close, Sunday. Kei tu na ngam de. Saturday na di tu close sw ngai. Pickles tugay. Tugay the pickles tu. Nang tuang phone number mak ding ki. Message khou tha gang tho, message khou tha gang tho. Lani mi nai thei, ai kum dinc kadailou dat puni the. Bye bye mei, thowkumhmei, kabam khou ta ni, ta tangclouna lani mi nai thei ni kum sa ganglou nuh e khatni, nangniw rui ni kabam khou ta tangcna taanv nimei nunc khang ni, taanv swna, taanv nimei nunc khang ke, kadaw chamei ni naina bam e. Tau, 10, 12 exam luaina free swna bammei dat khou alau nunc ni, mi kumhmei ganv khou, kage nai ni kum lam ganglou nuh e, kabam tei kum Imphal khou ding the ni. Imphal khou kum tana bam. Entrepreneurship program kazauh nimei ni, azanc pan lak ken sa the. Entrepreneurship tuang program kazauh nimei nunc kan, kum, kaganv kaganv khou ni, kum halouna bam e mi tei ni, kum sa ganglou pu ai kum phone number le kaniw tiilou. Thagut ne, thagut ne. Instagram khou ni page naina bam khou tuang di de, Just Try Foods sana kum nai khou tuang de. Instagram sinmei guay ni. Da gang da de. Tarung da. Gurgaon khou ni zuan lou nu de ha. Oh, oh, nang khou ta kage nai ni kum sa pa thu ai kum puak lou. Ai thu, is your delivery service? Nai dai ta. Oh, nai de. Nai de, delivery service can. Nai de, nai de. Ai restaurant ta pan de. Delivery service su lei e, nang gi location do Angam S hai bu ko. Lei e, lei e. Taanv thu taanv ni rap di the, hei khou the, taanv thu taanv na, taanv na bam khou tu ni nai ding the ni. Atuang zau the. Network rui da. Mangge ni nai, mangge phung gang dou dou. Mangge. Salou tu. Mangge bang ni, mangge, aniu kai khou mangge bang nai gaymei nai na, sa mamei nai gay na si, mi tei kage nai na ni tau. Kaniw tana bammei nunc ni. Mangge kage nai ni, mangge tiilou na sa e. Mangge na naimei bang nunc ba ze taulou. Mangge bang nai ni sa taulou, gangla pun de. Gang puni kabam salouna thangku hak the, next week gangna test sw puni the. Kai Rongmei tuang lana tidai thau makna dai Rongmei ta. Kum the mi tuang, mi kumna, sa gang gay o tu tuang the chi. Video ni mi tuang details ni san mak khou video ni thak ku pun de. Tau thu chupna, mei guayna khou ni live tina share swlouna. Bui tabui khat bo samei tu ni, niw rui than nimei question ta. Hello, khat na swlou tuang di ta. Anu tu zero knowledge mei tu, sir tuang guide bang than ni ta ni. Swlou sini, swlou sini nang khou mei pa nang develop. Kage namei ni. Bai bai outside. Kai outside state khou ni. No de, no de, no de. Okay, na khou. Kanu tai ti zau lou. Tang gay tu na. No de, no de, no de. Chi, chi. Promotion la ta kum swlou ni tuang de. Tuang ko hak ta. Kaina satisfied sw ta. Kaina satisfied sw ta. Health benefits kanai e. Aniu digestion khang ni, mangke thu aniu digestion khang kana the sam ni thay the, immune booster khang the, heart khang the, mei tang khou relief cold ni, appetite, energy nai khang. Baba khou ha ginger kaniw kan lou de. Tamarind paste hana, mangke langna ta focus sw tuang hamhmei na. Mei pum khou kana nimei ni, baibaihmei. Gu thu aniu pum khang kana thena, khurumei rapmei, mei ruak sumei rapmei ni. Mei guay hing kan kage nai rapmei, alau nunc, alau nunc hang phau ti tu nuh rap di the, hia, gandai nunc na khang hamh mak khe. Nai kha kha spoon khat ni. Zeng nai kha khou spoon kha khat tu ni ta. Ta zong mei tu ni sa. Mangke ho. Ginger nu kan kanu zau tu mei, ta Orissa kanu pa nai. Pickles lun, hei di paste di da, paste, paste. Pickles tu asei, pickles na. Ta bui zau ti hei ho. Kheng hai ho ni. Increase kheng ya. Kheng increase ta. Zong mei kum zong na kau le. Pickles nu kan siam de, bye bye, min siam de ke. Asei tu hei tamarind tuang kaniw kathan kamei ni, hei ta focus sw bam tana the. Dilute sw, dilute sw, dilute sw na. Dilute sw. Vitamin the hei kya? Nang ni answer da da. Don't miss, send me simple gift. Address tu thabirao. Tabui zuan bam tuang cho. Tamarind paste zuan bam e, aniu, Ruangmei tuang ni local food, kasiam panmei mi tuang, tamarind paste de, tamarind paste. Tu ai no. Kaman azu, kaman azu sini ko. Kaman 150 na de, tiki atuang live zauclouna akhou contact sw ganglou nunc thu discount ni ti pun de. Kakhou dai hak tuang di si, khou photo khou thiamna bam din si. Katuang, Sarim ram gu gay di si ya, katuang hei azu pan tha. Bottle ha. ML. Hei tu, ML one, tu chu gram de ni. 200 gram. 200 gram tu ni. 200 gram. Kahaw e, tabui tun ne sap la cho. Tarung kha ni. Phone number contact kan ni niu. Share sure. Contact number kan details kaniw ai share swlou ngam puni the. Thourang, Thourang khou zon na. Tarung Community Hall kum tha, Community Hall kum tha the. Tarung Community Hall. Tu tan tu mei tei pin. Pin ngang di, tu mei puat tu kum khang di si. Tau ni kum gang la lou nu de. Khwang, khwang nai na di ki. Sunday ding cho. Nu de. Ni jing khou ni. Tarung Community Hall. Lani hak ti cho, tu lou zau ni. Lalou o, meic guayna zianlouna, aniu Ruangmei na ta support swmei swna ni. Aniu local tuang food ni taste sw zauclou pu o. Nang tuang number tha rang rei cho tu. Thalou ni, thalou ni. How do I pay for that? You can do GPay. Delivery ki di cash on delivery su, COD su dum ya ni. Thunku e video ni siam, mei guay ni, ta ku khang siam. Bye bye mei. Mi tuang taanvmei bam ta ni, mei guayna thay ni nai the tu. Aniu video hei ni thakuna bam puni. Hei ta ni details ni thay puni mei guayna. La pat ni, la tho, la tho. Azu bam bo. Atuang khat se how dam ko. Hi lu su tho. Kani. Tabui zam cho, sasui salou gay the ni la ni. Tamarind paste, aniu Ruangmei tuang local food ni kasiam patna bam e, mi tei mei guayna zianlouna lalou gay pu o. Kabam ruina Tarung Community Hall khou nai puni e. Lanimei guay akhou atuang messenger khou ni, khou ta ni contact sw guanglou pu o. Ai ni taw taw Imphal bam de. Delivery ni gang zaklou nu de. Tharam. Ai thu lungmaimei doi. Asei gangla pan the, oh, gangla thu. Azu la ni bo. Tau, mi tuang bam khou hei video matek tina lana ni live swna dungc bam tuang di se. Niw tuang. Ganglalou gay pu o. Price ni, price hei 150 the. 150 kaman cham charim ram gay di de. Meic pum khan ni kana hakmei de. Hi, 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 hi. Yes, yes, yes. Yam leiye, yam leiye. Address tu message ta adum tharou. Nang khou delivery gang kazauh e the, lalou pan. Gang kazauhlou pan de, delivery charge extra. Oh, nice, nice. Thank you, thank you. Kanei, kanei la pan ni. Okay, okay. Tau order swlou nimei guay rui na ni, tau Messenger khou tui, hou ta thaganglou gay pu. Live khou thu thay tang dang ngam ki na ni, masei zan zan hei hei tui. Hei ta aniu guay list out sw le na ni. Athuan ni, sei kum zai sei, kabam nai sa tei ni, kum delivery kum sw ganglou bam de. Khatni bam nai sa tu Tarung, Tarung thu kum meic guayna thayna bam khang di chau, Tarung Community Hall twn ta ni, khou ta ni kum phang puni the. Sunday dina walking kum pat gay thu meic guayna. 5 PM zaeng khou guang la nuh dai. Oh, nuh de, nuh de. Anytime nuh de, tiki Saturday thu close de tu e. Bye bye mei thalou nim nai the ni thalou nuh e. Tabui thiak kasiamh tuang cho, kabam hei tabui cho, tan nimei nai thei, nangniw kaina swmei, nangniw cheipi swmei khatni alau, tau 10 exam ni luai pun the, 12 ni luai pun the ni, mi khou hei gap naina bam, bammei nunc, thow kummei tan nimei nunc, nai the ni kum, lam gang lou nuh the se. Entrepreneurship lam khou thay nimei nai tei kan aniu expert nai hei tei kum sa lou tu sir tei kan kum introduce sw kha kha lou tei. Kamang. Video, tau mi tuang entrepreneur tuang lam khou ni, hei tuang thay nimei nai the ni video nam ni nam thena, mi tuang tei details hei Facebook khou kian, Instagram khou kian, thaku bam puni, meic guayna kum zauclou po, zaucna share swlou po mi ta ni. Oh, oh, bam puni, bam puni. Hi, hi, hi. Engagement ring ta. Tuang 59 bam. 59. 61. 61. Delivery ni sw pun de. Delivery ai sw pun de. Delivery swnmei tau bam de si. Pausin paanmei bam de. Pausin paanmei, paanmei. Pausin paanmei bam e, delivery boy. Tau kading khou tang ready di sikmei thu. Money azu cho, 150. Delivery charge na. Delivery charge ta thai. Kabam, address hei layna tap ni hei tei ni. 150 na de. Video namluaina mata khat dung bam tuang ni se, live sw khou na ni. Minute pung ta continue sw khou ni, kumna khen, luisian khou na ni zingap ni sa pa. Tabui ta chuna, good evening, good evening. Tamarind juice dei kum sia. Kum mi tei thu. Okay, okay. Kum sw tei thu kana pung ni no. La katang. Wei, tabui sa khou ta. Surprise event kha sw ding the. Promo technique hei sw gang pun de, gang pun de. Hei ta. FOMO samei thu fear of missing out, FOMO. Khang thum. Kai chang mak khou live bam dap ni de mei guayna. Yeng hei gang the salou khou ni. Bam live bam dap ni mei guayna. MBC khou han thau the salou khou na. Save swlou ni mei live mei guayna zauc suina zauclou ku. 30 minutes kamei na kha.